Danki pa keda ku nos i awor nos prome informenan di Kòrsou. Ayera trahadornan di Cuerpo Policial a buta trabou abou pa motibu di falta di vehiculo pa nan labora. Nos a tuma contacto cu Juan Lourens di Sindicato Straf kende a duna nos e detayenan di e ultimo desaroyonan. Meneer Lourens, awe nos por a tuma nota cu na Rio Canario nan a haci entrega di un par di vehiculo. Bo por amplia riba esaki pa mi? No, a si corecto. Awe e intencion ta pa mas den curso di atardi aki lo mester a entrega e otro vehiculonan pa e otro departamentonan, pero te momento cu nos a sali sede sindical esey no ta e caso. Nan a logra agrupa tres auto so, pero e cantidad di auto cu mester tabata ocho, dus ainda falta un cinco auto cu nan a keda di regla den curso di prome cu nochi cera, dus pa maña mainta nos por check esey, pero e parti di e transporte di presonan y e parti di Prison pa bai korte si esei a wòrdu reglá, e vèni a wòrdu entregá i e ta operashonal pa e personal di LBD por transportá e detenidonan kas di korte pa atendé i trata nan kasonan. E tres vehíkulonan ku bo ta bisa ku a wòrdu entregá, esei ta nifiká ku e trahadónan ta bai bèk wòrdu nan boka di trabou? No, e tres outonan no a wòrdu entregá ainda, pasobra e grupo mirando ku ta diferente departamento tin a disidí ku ora tur haña Tur hende ta traha pareu, dus e grupo maña mainta lo ta na sede sindical atrobe sperando e otro vehiculonan cu aparentemente lo ta drenta awe. Si nan drenta awe, e ora maña mainta nan ta tuma yabi y mesora cuminsa eherce nan labor. Awor, meneer Lourens, con por ta posibel cu ayera a bisa cu no tin cen, no tin vehiculo? Con por ta cu esey a worde regla tog den corto tempo asina aki? Bo sa, un bon pregunta. Pero ainda nos no por canta un piloto pasobra manera mi a bisaba anteriormente no ta tur e cantidad necesario a keda cla, pero atrobe si gobierno sinta na mesa, sigur e minister di husticia atende e cosnan sin bira un sportief mi ta kere nos lo ta soluciona e problemanan hopi mas facil. Ayera meneer Cooper a indica di ta atende cu bosnan despues cu caba cu minister Raad. El a tuma contacto cu bosnan? El a tuma contacto cu un lider sindical mas den curso di anochi, caminda el a indica cu den curso djawe Lo haña ocho auto, pero manera mi a bisa bo, te na e momentonan ku mi ta papiando ku bo ki mitar di sinku, sinku or dje tardi, tres vehíkulo so ta ei, e sinku sobranan nos no a mira naida. I awe bo sa no a tende mas di meneer Cooper? No, nos no a tende mas di meneer Cooper. Pa nos e autonan ta importante, dus e kampaña òf e trèk ku meneer Cooper ta riba djei, nos no te banda e nivel e yega einan. Gobièrnu mester sòrg ku e personal di polis tin auto pa traha, esei nos ta vigilando. Meneer Lourens, manera nos a comprende, meneer Cooper a indica cu sindicato no ta su gesprekspartner. Bo ta na altura di esaki? Bo un no van pa nos cu meneer Cooper ta expresa e coe, ma mi tende meneer Cooper expresa yen cos mas, pero ya, a bira un custumber cu ora bo papia e berdad y bisa e cosnan manera nan ta, E sierto ministernan ta bira onsportief atrobe nos no ta e banda nivel ei. Prueba ku minister di hustisia aktual ku ta prome minister, lider politiko di señor Cooper su partido, lider lider di su di su gobièrnu kaminda ta un minister ta papia ku nos den tripartito komo ku su ex partner. Meneer Kit Martina ku ta di Partido Nashonal, ku ta partner di koalishon di señor Cooper, ta papia ku nos den CGUA. Dus, nos no ta komprondé ekspreshon ei, nos ta imaginá nos ku señor Cooper dor di hopi trabou lo ta un tiki kansá, anto lo el a lubidá kiko e kosnan ta, pero atrobe nos ta primintí nos mes ku nos no ta ba na e nivel ei, nos sa ken ku ta ku gobièrnu, doño di trabou, sindikato ta papia ku doño di trabou, te ta nos gesprekspartner. Si señor Cooper ta ekspresá su mes asina, nos ta lag'é pa e. i su konosementu polítiko. Ok. Anto un pregunta mas mi tin. Na momento ku awor ku nos sa ku Minister di Hustisia ta a fondo ku ta Meneer Cooper ta reemplase, na momento ku Meneer Minister di Hustisia bini bek, ta asina ku boso a debolbe buska kontakto kuné mirando tur e bianan ku boso a intentá pa konektá kuné anto ku esaki no a duna resultado? Sí, nos lo bolbe buska kontakto i nos ta spera ku e biahenan ku e tin pa hasi na bienestar di pais lo dun'é espasio tòg Pa e por sinta un rato y papia y atende cosnan di Cuerpo Policial Corsou. Partido pan ta insisti cu mester organisa un referendum pa pueblo opina y acepta of rechasa coho. Amado Royer, lider di pan, ta splica dicon e referendum ta importante. Sí, pasobra si bo mira e loke Kòrsou ta pasando den ki henter asuntu di coho aki, referendum ta e e proseso Mas al kaso i relevante awor aki pa nos por sali konhuntamente for di e henter asuntu di coho aki. Manera bo sa ku coho tin un bergadura asina grandi ku bo ta bisa coho ta Kòrsou i no e 21 parlamentarionan ei. Wak, nos a kaba e sali un elekshon kaminda ba skohe pa nos ta skohe e parlamentarionan pa representá nos. Nos ta bisa na e momento aki ta un bon momento pa tum'é bèk over for di nan un ratu i pa kada ken por skohe pa nan mes, pa mi no bai muchu den detayes di e parti politica, pasobra nos ta promoviendo un referendum, anto mi ta evitá di drenta den e parti kaminda bo ta opiná, pa nos tene sentral, pasobra tantu bo sea bo ta pro òf bo ta kontra e referendum, pro òf kontra koho, anto nos ke promové pa bo Bai di akuerdo pa un un referendum. Nos hasiendo nos intentonan tin un un karta na gobernadora ta kologando di mes por mesa su ekselencia en por traha rapido paso e ta na gobernadora so ku gobernadora ta e skakel entre nos i Hulanda. E e tin su proseso ku e ta bai kana pa pone hendenan na konsientimento ku tin laga nos supone laga nos bisa un entenidat un entidat ku tambe ta pueblo ku ta hasi e petishon pa un referendum. Anto einan nos ta awor aki wardando riba un kontesta di gobernadora pa ku e parti aki. Nos tin pensa si tambe di sigui keep in touch pasobra si bo mira bon den e kontesta di di e e parlamento kaminda prome ku nos a manda karta prome ku manda pa gobernadora el a el a Su punto tabata ta cu e no ta necesario pa un referendum paso el a bas'é riba e proceso standard cu ta hiba ora bo ta atende un ley di Reino. Anto einan mi ta bisa di e forma cu bo ta atende e ley di Reino aki ta caminda den un reunion di Comision Central, nan ta traha un relato anto mand'é directamente pa Tweede Kamer. Tweede Kamer na su turno ta hasi su kontestanan i reakshoná riba esaki. Pero e relato ta simplemente sintimentu di tur e frakshonnan ku ta nos representantenan komo pueblo. Anto mi ta bisa ku Parlamento por a bisa, ok, nos ta sòru pa den e relato aki bisa tambe ku tin un entidat hiervoor ku tambe ta pueblo ku ta boga pa un referèndum. Wene. Aliansa no ta sorpresá ku e resultado di e investigashon di Karin Bosman ku 64% di e poblashon trahadó ta víktima di molèster seksual na trabou. Bosman a hasi e investigashon riba instrukshon di partido par. Segun Jean Henriquez di Aliansa, mester drecha e sistema di registro di e kasonan. No, pasobra nos sa ku hopi tempu kaba ku e ta un problema grandi. Den añanan nobenta tambe nos a hiba dos diferente kaso, anto nos a ripará ku apesar ku bo por bai korte ta keda ku e e trauma pa e hende ku a pasa den dje anto ku tin repetida bes e mester papia over di su kaso kada be e herida ta habri. I e ta ta hopi grandi ke men mester bini hopi diferente servisio tambe pa yuda den esei. Un ratu gobièrnu a bini ku un sistema di un vertrouwenspersoon pa ku gobièrnu dentro di gobièrnu mes pa yudansa di ambtenarnan pero esei tampoko no a keda mantené. Ke men. Naturalmente ta hopi bon ku ta sigui hasi investigashon i pa nos keda alerto riba e situashon aki, pero no ta solamente huridikamente bo mester trata e asuntu, no ta solamente dentro di boka di trabou bo mester aktua, pero komo gobièrnu tambe bo mester aktua pa bo manda un mensahe hopi kla ku bo no ta aseptá un sierto komportamiento asina. Ke men ta riba diferente tereno konhuntamente bo mester traha pa bo por ataká e problema aki. I naturalmente tin hende hòmber tambe ku ta keda asotá ku e problema pero e gran mayoria ta hende muhé i manera señora Bosman a bisa esaki tin konsekuensha no solamente pa e persona pero pa e famia, pa su trabou, pa. siguimiento di su trabou, dus e ora e absentismo ta bira grandi etc. Ke men e tin un konsekuensha pa produkshon di e pais tambe si nos no atake e problema den tom. Atrobe pa e rekonosimiento di e problematika tin otro kos ku bo mester regla tambe. Wak, si laga nos bisa ami ta mama soltera, anto esaki ta e úniko trabou ku mi tin, mi no sa ku mi ta bai bisa nada. Mi ta kere purba soportá mas tantu posibel pasobra mi no tin rekurso, mi tin un otro posibilidat di bai trabou. Ke men ta p'esei atrobe nos ta bisa ta diferente kos bo mester ataká pareu si bo ke hiba un polítika di prevenshon i un polítika di kuido di e e persona ku a pasa den e e situashon aki. Miéntras ku nos ta eksperensiá oumento di pobresa, e kasonan di molèster seksual na trabou lo sigui oumentá, ta loke ku Henriquez ta antisipá. E pobresa ta sigui empeorá, esei ke men ku mas i mas hende ta bira vulnerabel. Anto e mas i mas hende ta willing di aseptá kos, alright? Ke men e mester bai konhuntamente ku posibilidatnan. Ora mi bisa tende te aki m'a sali, mester tin un manera ku mi por sigui dal bai. Anto yora e Kuido ku e gobièrnu mester tin tambe ta entre otro ku hendenan por lanta nan mes negoshi, ya. Anto en partikular mamanan, mamanan soltero, pero mama en general, pasobra ora e mucha ta chikitu anto bo tin ku bai traha bo mester sòru pa òpvang. Un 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 krèsh por lo mínimo ta kuatershen florin, right? Ke men Tur e aspektonan ei mi mester tene kuenta kuné ora mi yega na un maneho, pasobra nos mester un maneho kon nos ta ataká e problemátika aki. Mi ta kere wak un otro aspekto naturalmente nos mester papia over di henter e fenómeno di machismo, ya, anto esei tambe mester ataká na un manera. Mi ta yama, mi ta papia ataká, pero eigenlijk no ta ataká. Mi mester konvensé e hende ku esaki no ta manera di deal ku hende muhé. Na otro banda, mi mester siña e hende muhé asertividat. Sí, si bo no ta gusta un kos, bis'é bon kla. Bis'é tambe si por kaminda otro hendenan ta skucha, pasobra esei ta hopi importante. E kos ku ta hasi intimidashon seksual asina ticklish ta pasobra hopi bia ta one to one, ya, un pa un, anto e yora ta mi palabra kontra e bo palabra. Ta p'esei e yora den e tur e konsientisashon pa prevení tur e aspektonan aki tambe mester drenta den dje. E mester drenta for di skol. Ora bo ta papia di edukashon seksual, e puntonan aki tambe mester bini dilanti. E aña aki atrobe tin hopi interes di studiantenan pa bai studia na Rotterdam. Subi jet pa bo get a kuminsá registrá studiantenan ku ke bai na un di e siudatnan mas grandi di Hulanda. Djasabra awor tin dia di informashon. E seshon informativo ta tuma lugá dies or di meinta na Saliñas Galleries. Asina Irene Castaner di Subijet pa Boguet ta menshoná. Subijet pa Boguet en prinsipe tur kos ta kana bon. Awor aki nos tin e studiantenan ku a geef nan mes op pa nan haña mas tantu informashon, dus nos ta bai mas verdieping over di e Subijet pa Boguet, kiko ta e kontenido di e Subijet pa Boguet. Anto e enkuentro aki ta ku mayornan, pero lamentablemente nos tin ki tene kuenta ke tu bai ku e covid, dus e ora nos no por tuma grupo hopi grandi, dus nos a ponele online moda ku nan por a inskribí pa nos tuma e kantidat ku nos por a akapará. Djasabra awor, anto e sobranan ta bai online, dus danki Dios esei ta posibel. Nos tin hóbennan di Sint Maarten, Sint Eustatius, Boneiru. Dus eseinan tur ta bai online. Aña pasá tambe nos tabata tin esaki. Anto plus nos lo bai tin un hoben tambe na Hulanda ku a pasa dor di Subijet pa Boguet ku lo bai kompartí su eksperensia tambe kon ta kanando kuné ku su estudio. Nan ta ingeschreven na Hogeschool Rotterdam kaba, awor aki nan tin ki haña e studiekeuzecheck. E studiekeuzecheck ta enserá ku nos dosentenan na Hulanda ta bai tene un kombersashon ku nan, pero esei no ta djasabra awor, nan kada un ta haña un fecha apart pa wak si nan a skohe e juiste studie, anto si esei ta oké nan por start ku Subijet pa Boguet den april. M'a haña un lista for di Hulanda, Hogeschool Rotterdam ta hopi geliefd, mas ku shen hoben, shen, honderd, 110 of so, hoben ku ta inskribí, pero naturalmente bo mester wara si nan a slag si of no. Pero Subijet pa Boguet, una bes ku nan a hasi studiekeuzecheck, nan por do mee. Dus stel ku nan no haal e schooljaar aki, nan tin un edge pasobra e otro aña nan por dediká na e vak ku nan mester haal in, etc. Ku nan tin mas tempu p'esei. I televidente oyente laga nos pasa pa un korte komersial i ora nos regresá mas informe. Keda ku nos.